wa mbere igenekerezo ry'icenda Kigarama umwaka w'2024, uwurongoye umugambi yise Hinduka Dutere Imbere ariwe Jone Habonimana yatunganije ikiganiro ku bamenyeshamakuru mu ntumbero yo kugurura ku mugaragaro ibikorwa vy'uwo mugambi ku nshuro igira gatatu. Uwurongoye uwo mugambi akaba ariwe Jone Habonimana aravuga ibiri muri ico gikorwa. Uno munsi twagira dutangure igice gira gatatu, arico twagira tubamenyeshe kugira ngo mushobore kumenyesha Abarundi n'amakungu yuko mugambi Change for Success watawusuye kandi ubugira gatatu tutanguje ku mugaragaro, aho novuge yuko uzobera mu kigo Seprodilic, ariho tuzokoranira mu kuva mu itariki 13 kuva isaha 3 gushika isaha 11, aho tuzoba turiko turiga ibintu bitandukanye. Novuga ca mbere tubazaniye ukuntu abanyamitahe canke abagwizatunga bashobora guhura n'abantu bakiri hasi bagitangura. Novuga yuko umunyamitahe afise amafaranga ashobora kuzohahurira n'umuntu afise ivyiyumviro ariko ata amafaranga agira, canke ufise amafaranga nawe akahahurira n'umuntu afise ivyiyumviro, kugira ngo abantu bose bajane. Murazi yuko mu gihugu iyo abo bantu, iyo hari ubukene, habwirizwa no kuboneka n'abantu batunze kugira ngo bahagurutse abo bandi bantu bari hasi. Rero uno mugambi wa Change for Success uzofasha cyane kugira ngo abagwizatunga bari ngaha mu Burundi bahure n'aba jeune canke rwagwaruka mubona bafise amadiplome canke bafise bakeneye gukora mugabo badafise ukuntu bari bwihagurutse kugira ngo bashobore gutambuka bashike ku mbono yabo ya kazoza. Rero umugambi Change for Success urimwo ibintu vyinshi cyane, aho nababwira yuko ubandanye ushigikira muri ya mbona kazoza y'igihugu, igihugu giteye imbere, igihugu cifashe, hanyuma ndetse tukazokwisanga urwaruka rwinshi rwavuye mw'ibarabara, urwaruka rwinshi rusigaye rufise imigambi rurangura, nk'uko twaba twabibonye mu mahimiriza atandukanye, aho tugenda turabona tuti yamara urwaruka rurakwiye gushigikirwa. Si n'urwaruka gusa, burya hariho n'abantu usanga bafise amafaranga ariko bagahomba bayabona kubera vya vyiyumviro navuga bidahari. Ariko ivyiyumviro bimaze kuboneka, nibaza yuko uno mugambi uzofasha cane kugira ngo bene abo bantu nabo batera imbere bashike kure. John Habonimana arangiza asaba leta y'u Burundi n'amashirahamwe mpuzamakungu gutera agacumu k'ubumwe mw'irangurwa ry'uwo mugambi.